Женеватәи аиԥыларақәа рҟны ирылацәажәоит аполитикатәи, агуманитартәи зҵаарақәа. Ираклиа Ҭыжәба иҳәеит аиԥылара иалахәыз ишреилыркааз аинфекциатә чымазара аԥырҟәҟәаареи аинфекциа зцәа иалоу рыхәышәтәреи ареспублика аҟны ишеиҿкаау. Аус руеит Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭеи амобилтә госпитали, иара убасгьы араион хәышәтәырҭақәа рҿы ирыдыркылоит ачымазара ҿкы зцәа иалоу. Ахәшәқәа рганахьала ацхыраара ҟанаҵоит Урыстәыла, иара убасгьы жәларбжьаратәи аиҿкаарақәа. Ираклиа Ҭыжәба иажәақәа рыла, аиԥылараҿы ақырҭқәа ишьҭырхит Гал Аԥсны аҳәынҭқарра рбираҟ зыблыз Қырҭтәыла атәылауаҩ изҵаара. Дара иреилыркаан Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы иус ӡбаны 10 шықәса аҭакра шиқәҵаз. Женева ҩаԥхьа ишьҭыхын амч Аԥсни Қырҭтәылеи рыбжьара ахы амырхәаразы аҳәамҭа адкылара азҵаара. Ақырҭқәа ҩаԥхьа уи мап ацәыркит. Аԥсны ахаҭарнакцәа агәҭынчымра аадырԥшит Қырҭтәыла арбџьар мчқәа имҩаԥырго аҽазыҟаҵарақәа рзы. Аԥсуа, аурыс, ауаԥс ганқәа аҽазныкгьы агәҭынчымра аадырԥшит Қырҭтәыла НАТО алахаларазы иааҟәымҵӡакәа имҩаԥнаго аҽазышәарақәа рганахьала. Иазгәаҭан ари аҭагылазаашьа Аахыҵ Кавказ аҭынчреи аҭышәынтәалареи шыҵнашәаауа. Агуманитартә зҵаарақәа рзы аусуратә гәыԥ ргәаанагарақәа еимырдеит аҵара, аныҟәара уҳәа егьырҭ актуалтә проблемақәа рзы. Изаамҭанытәу Аахыҵ Кавказ ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи рзы жәларбжьаратәи аиҿцәажәарақәа 52-тәи рраунд мҩаԥысран иҟоуп 2021 шықәса хәажәкыра 23, 24 рзы. Жәлар Реизара ахантәаҩ Валери Кәарҷиа апарламент адепутат Урыстәылатәи аҳәааҿы акраамҭа дахьааныркылаз инамаданы, адәныҟатәи аусқәа рминистр ишҟа ииҩыз ашәҟәы ашьҭахь, ари ахҭыс азы адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатиатә канал ала Москваҟа ашәҟәы ашьҭит, иҳәеит Ираклиа Ҭыжәба апресс-конференциаҿы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.